Fyrirgefðu. Hei, Lúðvík. Fokk, hæ, ertu að ganga með hundana þína? Svona, fokk. Í þessu útbúnaður. Af hverju, klæðir þig ekki almennilega? Er ég ekki fokkin klæðir almennilega? Jæja, fínt. Ég tók þetta bara við þennan því þess, helvítis. Svona. Já, það var fokkin skömm. Jæja, já. Jæja, allt í lagi sæll. Sæll.